Adem. Jangan kemana-mana. Jangan kemana-mana. Kau benar sih aku lupa air. Sudah di parlemen tuh. Sih, sih, tak kerja dulu kan. Kadi mana? Mana? Anak kalian lihat dah. Ketemplang na kamera na siya. Templang na templang. Potong. Again. Ako dikit. Pasti tadi orang itu bukan ke kanan, bukan ke kanan. Jadi tuh, suara non. Pira aku. Tadi dia bola tenan apa?